Wih, jadi dot kali jodoh. Tolong lah. Apa? Ya, silakan. Sing ja dadi pragina nang lajeng satua. Berdiri. Aduh, apa kalau cakep? Oh, tahun baru tak ada lawan. Hei, budak cik. Hai. Ada tong sampah nih. Ada yang ceper bungut aku nih. Ada yang nyetir. Angkat deh, Bu. One way. One way. Oh. One way. Wah. One way. Nah. Wah, wah, wah. Pindah, pindah. Ada sih, kencang lagi. Eh, Mas ini ya. Nah. Yang kamu ci ben selalu one way, yang cegah, aja aja. Dok kapan sana di tangan? Bensin. Bensin. Tahu gitu. Tahu gitu beli. Ayo, ayo. Ini ceritanya paté apa cumpak? Saya cumpak nih. Yang penting one way hijau. Menyambut tahun baru, kemenangan semua. Seni di Cina. Cina Bali lah. Transfer apa ke Cina? Baik apa ke Bali? Karena klinis sing berangkat. Adi klinis artis. Ya, artis sing berangkat. Benar. Kadén jalo dari bos. Adi betul benar. Ken. Ken. Kena ci kéngkén. Kena ci kéngkén. Adi benci. Adi ini. Oke, sebenarnya. Sing itu dadi lagu protes, tapi itu kasar. Halus. Obrolan. Ada sing taén ngelah ijazah berpendidik dadi budak dini di Jakarta. Pensi. Sakit, Cak, tahu. Ini pun mungkin ada perlu. Saya jadi dulu. Sampun ini tuan we duka. Nih. Atur maco itu balung lima buah. Bang mawibawa. Mawibawa. Wapan bulu ring sastra. Suatu. One way. One way. Eh? Kali ini bertambah sila keluarga. Kelingking nih, kelingking. Sing kéto. Kelingking. Sing bae rahayu, ana jiwa caru kami bumi. Bang itu ada di semua. Ini nih. Ada macam. Kau kerawan. Yén kerauh ke becek ke sini mana? Biasa. Wah, wah, oke. Eh, yang lawan pel, pel. Ada tukang pel. Kau pel. Pesong. Itu sing kira. Apa? Apa yang kurang? Apa? Bunga. Bunga. Aku sengap itu tadi. Kopel. Kopel. Songkét. Songkét. Sengap. Sengap. Oh, malu juga kendaraan sih. Beci. Oh, ini masih kuat. Iya. Payu paksa. Yang ini. Ah, keyboard bangsat sih. Sini, siapa, siapa, siapa? Ini sing lagaé, Cil. Ngalih sensasi ini, Cil. Kesiapan dia tadi dalang. Ada yang cari sesuatu itu. Bayu jejak dia nak ketawa. Pakai saya jejak nak ketawa, nih. Tenang, tenang dulu, tenang dulu. Sini dulu. Hah? Ikut, ikut, ikut dulu. Hah? Oke, ini. Ulang, ulang, ulang. Ini bisa. Oh, tekan, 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 tekan. Ulang, ulang, ulang. Ini masuk. Ini. Sing cara songkir. Iya. Sing cara songkir. Iya. Lawan sesana. Apa? Ulang, ulang, ulang. Apa? Ngomong. Jangan banyak bilang. Nih, sekolah. Adi lomba. Apa? Aja selalu. Tapi sana. Duran selalu. Tapi duran. Iya. Once again, once again. Aja selalu. Hah? Wah, keras muka tadi. Kuburan keras muka nih. Ah, aja selalu. Kuburan selalu. Iya. Wah. Iya. Kuburan, kuburan. Kuburan. Saya di sini. Kenapa ke di sini? Kenapa? Saya masih senawang. Oke. Masih di sini. Oke nih. Adé. Adé. Belum nih, ini tukang sensor aja motor. Dia tukang sensor, Iwan, ini mana, mana? Kuda kayu pun nih. Mapan ci sing nawang sesana. Iya. Betul lucu. Sesana iya. Ini mungkung. Sesana, tatanan etika, yén suba raja pesu, one way medal. Jiwa negak bener nih. Oh, raja apa nganggo? Enggak, enggak, enggak. Dija ada raja nganggo, Bu. Nganggo. Yo. Masalah niki sing masuk. Masalah pelik sekali ini masalah. Nah, iki lé. Ini masalahnya ya. Iya. Ngomong ada anten, Cik. Tapi masalahnya, ke bawah. Bang, salam, Bang, salam. Bang, salam. Enggak, enggak. Salahnya. Nih gini, one way kan sugih. Oh, dengar berita. Ya, Bu. Oh, yé pasih di Kusambo mulai pakep. Cak, uluk-uluk ci bayu pindah apa, Pak? Sing enak rasakan. Badan BKKG orang. Wah. Badan BKKG. Badan. BMKG. Apa orang? Wah, wah. Iya, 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 di pasih itu kenapa, Pak? Enggak ada. Karena di pasih. Iya, lo kene. Biar wé belum, tapi wé sugih. Apa? Wé lah proyek liu. Beliau lah proyek, bayar ya gaji, ya. Ya, wé jani dong ayo umah melatih tiga. Wé sing maan triplek. Apa? Wé kali triplek. Kali apa? Apa? Triplek yang dukung. Triplek. Triplek. Adi. Triplek. Wé sing bisa omong Esa, omong Bali, wé ala baca, nu triplek. Nah, lo udah ke toko bangunan lo. Kali triplek. Ya kalau ada libur tukang buluh-buluh, wé pada libur semua. Wé buluh, wé buluhnya. Wé buluh, wé libur. Tadi pagi ini tak masuk, ini tak masuk. Terpaksa balang-balang wé angkut-angkut ini. Wé angkut sih, Pok. Sing maksudnya, nah, angkut. Nah, kenapa kalau orang tua nih? Geno wé sugih. Ih, tanah lingga, care ke. Di Gianyar nih, wé lawannya toko-toko emas, toko nyonya ini. Ada, ada, Cek. Artis itu membongkar. Ini lah. Nyén kadén ci itung tu. Oh, ada. Jadi wé dot membangun, dot pang maju, Banjar Singapadu ini. Apa? Semua. Semua. Semua kawan. Semua. Singapadu. Apa dia ingat orang? Wé dari kal berdoa sesuai dengan agama dan kepercayaan masing-masing. Sing gitu. Jengkel. Wé jadi dot kali jodoh. Halo, Le. Apa? Dan ibu ini tambah stres ini. Cek, mungkin ibu tumpuk ini. Aduh, wé cacak aku. Ini mau betul. Wé ada di toko, ada toke. Apa toke? Ada toko, ada toke. Ada pelayan toke, pelayan toko, ada toke. Baik ya. Ada toke juga. Ada nih. Jasima. Jasima. Sing ya, dadi pragina nang rajin satwa. Jasiman. Lihat penulis ini belik. Apa lah, Jasiman? Ada pragina kapal kau tulisan, lihat di kuangan. Jasima. Jasiman. Jasima, kuangan N, no. Oh, ini, Bu, limo tu bagian. Apa tu? Jasima. Kena limo kan. Ci, belum. Ya nulis di buku harus ada si N. Ya di limo si N. Iya. Karena si N. Maksudnya N? Jasima tulis deh. Maksud? Lima itulah N. Cang berpikir di panitia, ada nih alih. Cang masih berpikir kok cang aja ini mau pasangan gitu. Cang sing ngerti, cang kunci ini, cang beli telepon yang ini. Telepon tahun 80. Wih, goyang itu telepon. Wih, Wan, ada. Telepon apa tahun 80 sih bocah? Anu mau. Nih, ayo kau mati pada pada guru tuan, nih telepon nih ben lah itu betul itu. Oke. Kalau orang ini memang betapa pedih baru. Masa? Listrik mati karena bingung, ibi ada apa dan kembang api, plak, plak, plak. Jadi siap. Jok. Gas. Ini salahnya apa? Wé sing peduli, wé bawa 50, wé sugih, kéné kan mati sing bekel sugih, wé bekel, mau bekel tripek. Pang tenang, matiné ada cewek alih. Kompor alih. Tenang, matiné didi nunjel di pulpén. Bu, bu, bu. Jani alih cewek kita. Pembantu wé né jegég badan gas siman. Kemudian alih pembantu. Ah, yang penting gua bisi barang, jangan. Pokoknya ngalih enak. Pokoknya wé jegég. Wé jegég gas siman. Gas siman. Gas siman. Gas siman. Nah, dija yang ngoyong gas siman. Nah, jadi alih, alih. Nah, kita mana alih? Ini yang ngoyong. Nah, coba. Ini yang ngoyong. Alih kan? Nah, jadi. Gua pembantu nui di Karang Kepatihan. Sini. Ah, dah. Wibawa dah gedé.